สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะโอปอก็มาพร้อมกับมหาวิทยาลัย Royal Road University นะคะหรือว่าเรียกย่อๆว่า RRU นั่นเองนะคะซึ่งจริงๆแล้วมหาลัยนี้ค่ะจะเป็นมหาวิทยาลัยรัฐบาลนั่นเองนะคะแล้วก็นักเรียนเนี่ยหลังจากที่เรียนจบไปแล้วอะค่ะก็จะได้วีซ่าทำงานสูงสุด3ปีเหมือนกันนะคะแล้วก็มีขอวีซ่าผู้ติดตามได้เนาะแล้วก็ลูกก็คือสามารถติดตามมาเรียนฟรีได้นั่นเองนะคะวันนี้ค่ะเรามากับตัวแทนสถาบันนะคะโดยตรงเลยนะคะคุณฟรานซิสโกนั่นเองค่ะที่จะมาให้ข้อมูลแล้วก็อธิบายรายละเอียดคอร์สในวันนี้นะคะหากนักเรียนนะคะหรือผู้ปกครองท่านใดมีคำถามระหว่างสัมมนานะคะทางเราจะมี Q&A หลังจากพรีเซนต์นี้เพื่อให้ทุกคนสามารถถามตอบกันได้ในภายหลังนั่นเองค่ะในระหว่างการพรีเซนต์เดี๋ยวรบกวนปิดไมค์ไว้ก่อนนะคะถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยค่ะ Hello and welcome everyone. First, I want to thank you for taking the time in Saturday morning in Thailand time zone or even Friday night in Vancouver or Victoria today. It's our pleasure to have you with us today, Francisco, a representative from RRU. May you please introduce yourself? Yes, absolutely. Thank you so much, Paul and VCEC for having me here. I'm so excited to be here with you guys. My name is Francisco Levi. I work at Royal Roads University, and my role in Royal Roads University is working recruiting students from all over. So I'm really excited to be here, and especially I must tell you, the Thai sounds so nice. It's so beautiful. I was just paying attention to that. So yes, what you see here behind me or on my screen is actually the main building in Royal Roads University. As you can imagine, this is not in Europe. This is in Canada. We're a Canadian university, and we are located on an island. Yes. So let me, before start presentation, starting by a land acknowledgement. This is something we do here in Canada to acknowledge the land we are at. And in this case, we are located in the traditional lands of the Lekwungen speaking peoples, the Songhees, and the Esquimalt Nation. So where is this located? Where is this beautiful place located in Canada? So this is an interactive map. I want you to look at the red left side, and you will see there that island is Vancouver Island, which is actually located in front of the city of Vancouver that you may have heard about, and the city of Seattle south. We are very close actually, and we are in the southern point in a city called Victoria, which is actually the capital city of British Columbia. อันนี้นะคะก็คือจากอันแรกเลยสไลด์แรกค่ะที่เป็นในรูปเหมือนคล้ายๆปราสาทหรือว่ารูปแบ็กกราวด์ของคุณฟรานซิสโกเองเนี่ยจะเป็นแคมปัสหรือว่าตึกเรียนหลักของนักเรียนนะคะก็อาจจะไม่ใช่อาจจะคล้ายๆกับยุโรปเนอะแต่ไม่ใช่ยุโรปนะคะอยู่ที่แคนาดานั่นเองนะคะตรงนี้เองอะค่ะที่วิกตอเรียเนี่ยจะเป็นเมืองที่เป็นเกาะค่ะอย่างที่เห็นในรูปเลยก็คือจะค่อนข้างใกล้กับแวนคูเวอร์แล้วก็ใกล้กับซีแอตเทิลค่ะตรงนี้ก็เกาะตรงนี้ค่ะเขาจะมีทางสถาปัตยกรรมที่ค่อนข้างเก่าแก่ดังนั้นตึกตรงนี้ค่ะก็จะเป็นตึกที่สร้างมานานแล้วแล้วก็สไลด์ก่อนหน้านี้ค่ะจะเป็นสไลด์ที่ขอบคุณนะคะขอบคุณในเมืองที่เขากำลังแบบอาศัยอยู่อย่างเงี้ยค่ะดังนั้นจริงแล้วแคนาดาเนี่ยก่อนที่เขาจะเริ่มพรีเซนต์อะไรอะค่ะเขาจะมีการขอบคุณแล้วก็ล้ำลึกถึงคุณค่าของแลนด์หรือว่าของพื้นที่ที่เขาอยู่ด้วยนั่นเองนะคะดังนั้นสไลด์เมื่อกี้ก็คือจะเป็นสไลด์ขอบคุณพื้นที่นั่นเองค่ะ And we have here a secret on this island. We have the mildest climate in Canada. So I'm not originally from Canada. Where I come from, it's a warmer place as Thailand, not as beautiful as Thailand, but we have also warmer weather. So when I discovered that Victoria and this side of Canada is actually warmer than other parts of Canada and milder, it was a great surprise for me, and I hope that's a great surprise for you too. We don't have that much snow here in this part of the country. I haven't know I didn't know this one, but
This is very glad to know อันนี้นะคะเมืองวิกตอเรียจะเป็นเมืองที่อุ่นที่สุดเลยนะคะก็จะไม่ได้มีหิมะเยอะมากนักนะคะจากตามที่ใน presentation หรือสไลด์นี้นะคะจะเห็นได้เลยว่าในช่วงหน้าหนาวอะค่ะเขาจะหนาวอยู่ที่ประมาณ6องศานะคะแล้วก็หน้าร้อนอยู่ที่ประมาณ25องศาค่ะอย่างของแวนคูเวอร์ค่ะถึงแม้ว่าเขาจะใกล้ๆกันนะคะแวนคูเวอร์ช่วงหน้าหนาวอะค่ะจะอยู่ประมาณติดลบ1ติดลบ5ติดลบ10ก็มีนะคะบางช่วงดังนั้นตรงนี้เองอะค่ะวิกตอเรียก็คืออุ่นกว่าแวนคูเวอร์นิดนึงเหมือนกันค่ะ yeah And so you saw already the beautiful castle, but we also have an amazing new buildings here on campus. This is one of the buildings where the classrooms are located. But more important to that is the passion that we have at Royal Roads to inspire people with the courage to transform the world. So when you think of Royal Roads, you're thinking of transforming the world. We are a public small university located in Victoria, in a small town that prouds itself to teach applicable knowledge and skills so that our students can succeed in their careers. And we do it in all of our programs through a sustainable way for our planet and also applying a change-making approach, which means we try to encourage all of you guys that are leaders to make a change for the society. อันนี้นะคะก็นอกจากตึกเมื่อกี้ที่เป็นคล้ายๆปราสาทแล้วเนี่ยก็จะมีตึกนี้ที่ค่อนข้างใหม่เหมือนกันนะคะก็ของRRU หรือว่า Royal Roads อะค่ะเขาจะเน้นในเรื่องของการ transform the world หรือว่าเป็นเปลี่ยนแปลงโลกอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นก็จะมีในเรื่องของแบบ innovation หรือว่านวัตกรรมใหม่ๆที่เขาก็จะสอนนักเรียนมีคอร์สแบบนั้นเหมือนกันนะคะหรือว่าในหลักๆแล้วค่ะทางมหาลัยเนี้ยค่ะเขาจะเป็นมหาลัยรัฐบาลนะคะที่ตั้งอยู่ในเมืองวิกตอเรียอย่างเมื่อกี้ที่ทางฟรานซิสโกได้แจ้งนะคะก็ตรงนี้เองอะค่ะทางมหาลัยก็อยากที่จะมีการคอร์สโปรแกรมต่างๆอะค่ะสอนให้นักเรียนเนี่ยได้เอาสกิลหรือว่าทักษะสามารถเอาไปใช้ได้ในระหว่างทำงานหลังจากเรียนจบได้นั่นเองนะคะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการ change making approach หรือว่าในเรื่องของการพัฒนาอย่างเงี้ยค่ะหรือว่ามีนวัตกรรมใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อเปลี่ยนแปลงหรือว่าพัฒนาโลกของเราในอนาคตด้วยประมาณนี้ค่ะ And yeah, despite the fact that being a small university, we have a pretty large campus actually that is consistently growing. And there are some examples of buildings here where you will attend to class or join the laboratories or just enjoy the nice weather out here. ก็เมื่อกี้จะเป็น sorry I'm just gonna tell them Sure. เนี่ยเมื่อกี้นะคะก็จะเป็นสไลด์ที่บอกว่าทางแคมปัสหรือว่าทางของมหาวิทยาลัยอะค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยในเมืองเล็กๆอะค่ะแต่เขาก็คือเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะก็อย่างเมื่อกี้ก็จะมีแคมปัสหรือว่าตึกการเรียนเนี่ยขยายไปเรื่อยๆเหมือนกันนั่นเองค่ะเนี่ย So this is quite interesting because this is Royal Roads in a nutshell. So we are, as I said, a small university, close to 5,000 students. In general, we focus mainly on domestic students, on Canadians with online and blended programs, but we do also have some programs on campus. And that's what we are going to talk about today, the masters that we offer on campus. And we are very international for those masters. So we like to have a nice diversity of the students from all over the world, including countries in South America, Europe, Southeast Asia, China, India, of course. So it's a really nice, diverse environment. อันนี้นะคะก็คือจะเป็นเหมือนสรุปโดยรวมนะคะว่าของ RRU อะค่ะนักเรียนณตอนนี้นะคะก็อยู่ประมาณ 5,000 คนนะคะซึ่งอย่างที่บอกคือไซส์จริงๆแล้วเขาจะค่อนข้างเล็กเพราะว่าเขาอยู่ในเมืองเล็กนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นนักเรียนของคนแคนาดาค่ะดังนั้นตรงนี้ค่ะประมาณเกือบ 5,000 ตรงนี้ค่ะนักเรียนต่างชาติจะมีอยู่ประมาณ 1,400 เท่านั้นเองนะคะซึ่งก็นักเรียนจะสามารถได้ประสบการณ์หรือว่าได้ฝึกภาษาอังกฤษกับนักเรียนแคนาดาค่อนข้างเยอะถ้าเกิดว่าเป็นการเรียนที่มหาวิทยาลัยนี้นะคะก็อย่างที่เห็นเลยก็ในห้องนึงอะค่ะไซส์ของนักเรียนเนี่ยก็จะมีประมาณ35คนต่อห้องนะคะไม่เกินนี้แล้วก็นักเรียนก็จะมาจากหลาย
ประเทศด้วยเช่นเดียวกันนะคะนอกจากในเรื่องของการเรียนที่มหาลัยเนี้ยค่ะเขาจะมีทั้งออนไลน์แล้วก็ออนแคมปัสหรือว่าแบบในเรียนในห้องด้วยเช่นเดียวกันค่ะซึ่งถ้าเป็นของนักเรียนต่างชาตินะคะของเราจะแนะนำให้เรียนเป็นตัวในห้องเพราะว่าเราจะได้ study permit นั่นเองค่ะ So I want you to think of Railroads as a university that focuses, actually, as it says here, 70% of our students are pursuing a graduate degree. So a university that focuses on master's graduate programs is a university that has been chosen for the professionals, the working professionals. So that's the cohort you will be in. Also, we are well known for being a university that loves to support our students. And part of that support, you will see that we have students from any age, any stage, and any place. This is really important for us. And I'm going to go one more slide because I want to show you the ways we support students. So you will find here a large network of support for you, including a team dedicated to international student services. So if you have questions about any situation that might happen to you as an international student, so how about I want to apply for postgraduate work permit after my studies? What should I do? Where to start? I want to get a job right now. So International Student Services is here to help you. Along with all other student services that we have here, such as career learning and development that you can join after your program or during your program. Maybe if you're applying for a professional internship, let's say, you have access here to counseling services and team coaching, which is really important because cohorts at the university are small. So you will have to deal with the same people, and team coaching is so important for us. โอเคอันนี้นะคะก็ก่อนหน้านี้นะคะของ RRU เขาก็เน้นในเรื่องของการที่ว่านักเรียน 70% นะคะอยากที่จะเรียนโทต่อนั่นเองนะคะดังนั้นตรงนี้เองอะค่ะเขาจะเน้นในเรื่องของการเรียนมาสเตอร์หรือว่าการเรียนแบบมีด้านทางฝั่งของปริญญาโทค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็อีกอันนึงที่ทางฟาซิโกอยากให้ทุกคนจำไว้นะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของการที่มหาวิทยาลัยซัพพอร์ตนักเรียนค่อนข้างเยอะค่ะซึ่งวงกลมตรงนี้ค่ะจะเป็นวงกลมที่จะซัพพอร์ตหรือว่าช่วยนักเรียนต่างชาติได้ยังไงบ้างนะคะหรือว่าของนักเรียนโดยรวมยังไงบ้างนะคะเริ่มแรกก็จะเป็น International Student Services ค่ะตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นการช่วยแนะนำหรือว่าเราสามารถเข้าไปขอคำแนะนำได้นะคะจากทีม International Student Services ได้นะคะไม่ว่าเราจะอยากรู้ว่าขอวีซ่าทำงานที่หลังเรียนจบขอยังไงนะคะหรือว่าจะเป็นเอกสารต่างๆที่เราอยากที่จะรู้สามารถสอบถามทางด้าน International Student Services ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็จะมีทีมโคชชิ่งจะค่อนข้างเหมาะเพราะว่าอย่างที่บอกอะค่ะว่าในห้องเนี่ยเราจะเรียนกันประมาณ35คนอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นที่เนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของการทำงานเป็นกลุ่มค่ะการมีทีมโคชชิ่งมีไว้เพื่อทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานเป็นกลุ่มอย่างได้มีประสิทธิภาพสูงที่สุดด้วยนั่นเองค่ะ And not less important, financial aid and awards. Before I move forward, and I actually have a slide for this later, but we have also financial aid and awards specialists here at the university. So yes, you can apply to the scholarships that we offer and that we gather in our page at one time. It's so convenient. I'm going to talk about this later. Sure. อีกอันนึงนะคะก็คือจะเป็น financial aid กับ awards ก็คือในเรื่องของการช่วยนักเรียนนะคะทางด้านของการเงินนะคะหรือว่าทุนการศึกษานั่นเองค่ะซึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะฟรานซิสโกก็จะมีเป็นสไลด์แยกพูดถึงเรื่องของทุนการศึกษาแยกทางหลังจากนี้เหมือนกันค่ะ And before I move forward, just one more thing that students can take note is that if they apply through VCEC, they have a discount in the application. Is that right? Mm-hmm. So yeah, take note of that, please. Sure. อันนี้นะคะก็บอกว่าถ้าเกิดว่าอยากที่จะสมัครผ่านโอปอหรือว่าบริษัท VCEC นะคะก็จะมีเป็นทีม consulting ก็คือจะเป็นโอปอเองแล้วก็จะมีทีมวีซ่าที่คอยช่วยในเรื่องของเอกสารวีซ่าเช่นเดียวกันค่ะ Yeah. Thank you for pointing it out. Yeah, so important, so important. Right. I remember my time as a student. That's always important, saving the pennies. So
I'm going to talk about now the programs. So we have 5 programs at Royal Roads, and our programs are real world experience that you will get in the classroom, and you will bring solutions into the real world. Problems could be problems from everywhere in the world, because we have students from everywhere, right? So it's quite interesting, the environment you will be at. We work in teams, we work with the same cohort, so you will get to build your network here, you will get to know professors who will know your name. Our class size is really small. Some universities here in Canada have classes with 200 students or more. So our university, it's a small university, therefore the class is a small class size, which is good, I think, for an international student to get to know your cohort. อันนี้นะคะก็ของ graduate program หรือว่าปริญญาโทอะค่ะจะมีด้วยกันทั้งหมด5สาขานะคะแต่ว่าอยากที่จะให้ดูก่อนว่าโดยรวมของเขาแล้วอะค่ะการเรียนการสอนเนี่ยเขาก็จะใช้problem หรือว่าทางด้านของปัญหานะคะหรืออาจจะเป็นหัวข้อการพูดคุยอย่างเงี้ยค่ะจาก real world หรือว่าจะเป็นในเรื่องของเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นจริงในทั่วโลกเลยเพราะว่าอย่างที่บอกก็จะมีนักเรียนหลากหลายประเทศได้มาเรียนด้วยกันในห้องเดียวอย่างเงี้ยค่ะอีกอันหนึ่งก็คือทีมเวิร์คค่ะที่ RRU เองนะคะหรือว่าส่วนใหญ่ที่ของแคนาดาเนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของการทำงานกันเป็นทีมทำงานกันเป็นกลุ่มค่ะดังนั้นที่นี่ไม่ว่าจะเรียนเป็นปริญญาโทอะค่ะเขาก็ยังเน้นเรื่องทีมเวิร์คอยู่ดีนะคะเป็นเพราะว่าทีมเวิร์คจะค่อนข้างสำคัญในการที่จะเอาไปทำงานหลังจากเรียนจบอย่างเงี้ยค่ะทักษะนี้ก็จะเป็นทักษะที่เขาก็จะให้นักเรียนคอยทำงานเป็นทีมอยู่ด้วยกันนะคะแล้วก็อีกอันนึงคือไซส์ของคลาสเรียนหรือว่าขนาดของห้องนั่นเองค่ะตรงนี้เองจะมีประมาณ35 คนต่อห้องนะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วปริญญาโทอะค่ะของแคนาดาบางที่นะคะจะมีประมาณ200 คนหรือ300 คนนะคะแต่มหาวิทยาลัย RRU ที่มีขนาดเล็กกว่าแบบนี้ค่ะห้องเรียนน่ะก็จะมีไซส์ที่เล็กกว่าก็คือ35 คนดังนั้นตรงนี้เองอะค่ะเราเองก็จะทำให้รู้จักทุกๆคนเพื่อนในห้องเป็นเน็ตเวิร์กหรือว่าเป็นเครือข่ายที่เราจะสามารถรู้จักกันจริงๆนะคะแล้วก็อาจารย์หรือโปรเฟสเซอร์ของเราเนี่ยก็จะรู้จักชื่อเราด้วยแล้วก็จะรู้จักอาจารย์ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองค่ะ Right, so this is the fields that we have programs in. So we have masters for each field that you see here on the left-hand side. We have business, we have tourism, environment, communication, and leadership. 5 programs. Okay. อันนี้นะคะก็คือจะเป็น on campus masters หรือว่าจะเป็นปริญญาโทที่มีอยู่ในเป็นการเรียนแบบว่าในห้องนะคะก็มีทั้งหมด5สาขาบริหารธุรกิจนะคะทางด้านการท่องเที่ยวนะคะenvironment สิ่งแวดล้อมนะคะการสื่อสารแล้วก็ทางด้าน leadership หรือว่าการเป็นผู้นำนั่นเองค่ะ And I'm gonna start with the first program in business, and I'm gonna give you more details on that, about the application deadlines, about the requirements, and a couple of extra information about each of those. So starting with the Masters of Global Management, this is such a popular program in the university that we have to open 3 cohorts. It's an amazing program. It's like an MBA, but with a more international projection. So this program starts in January, May, and September. You have 3 intakes per year. The duration varies between 12 and 18 months. Actually, until you can extend this until 2 years. So it really depends on the load of courses that you take and the completion option. So first year, you're going to take courses with your same cohort. And after that 12 months, you can choose between different completion options. You can choose between a project, an internship, that it's going to be a paid internship, or at a professional level, or a course completion. So the requirements for this program are a 4-year degree with a B average and 2 years of work experience. And this is preferably with some management experience, not a requirement per se, but it's preferably.
อือฮึอันนี้นะคะอันแรกก็คือจะเป็น Master of Global Management ค่ะจะคล้ายๆกับตัว MBA หรือว่าจะเป็นบริหารธุรกิจทั่วไปนะคะแต่ว่าที่นี่จะเรียกว่าเป็น global เป็นเพราะว่าเขาจะเน้นในเรื่องของระหว่างประเทศหรือว่าตามหลายๆประเทศด้วยอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เองก็จะมีทั้งหมด3เทอมด้วยความที่โปรแกรมนี้ค่อนข้างมีนักเรียนค่อนข้างสนใจค่อนข้างเยอะนะคะก็จะมีตั้งแต่การเปิดเทอมในช่วงของเดือนมกราคมนะคะพฤษภาแล้วก็กันยายนนั่นเองค่ะแล้วก็ duration หรือว่าคอร์สที่เราลงอะค่ะโปรแกรมนี้นะคะจะมีตั้งแต่12เดือนจนถึง18เดือนค่ะแล้วแต่ว่าเราสนใจอยากที่จะลงคอร์สเรียนต่อเทอมมากน้อยแค่ไหนนั่นเองค่ะดังนั้นในช่วง12เดือนแรกอะค่ะก็จะเป็นช่วงที่เราได้เรียนกับเพื่อนเหมือนกันทั่วๆไปนะคะส่วนช่วงหลังอะค่ะก็จะเป็นช่วงที่เราสามารถเลือกได้ว่าจะจบยังไงอะค่ะถ้าเกิดว่าอยากที่จะสิ่งที่เลือกได้ก็คืออยากจะเรียนคอร์สเพื่อจบหรือว่าจะเป็น internship หรือว่าเป็นการฝึกงานที่เราก็ได้รับเงินเดือนปกติค่ะหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการทำโปรเจกต์นั่นเองค่ะดังนั้นจะแล้วแต่เลยว่านักเรียนจะเลือกแบบไหนสามารถเลือกได้ตามที่ต้องการก่อนที่จะจบได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ requirement หรือว่าคุณสมบัติของผู้สมัครค่ะก็อันดับแรกเลยก็คือจะต้องมีปริญญาตรีมานะคะแล้วก็เกรดเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ B ค่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งคือในเรื่องของประสบการณ์ทำงานค่ะประสบการณ์ทำงานเนี่ยจะต้องมี2ปีนะคะในการทำงานมาก่อนแล้วก็เขาจะ prefer หรือว่าอยากที่จะเห็นให้นักเรียนมีประสบการณ์ในด้าน management หรือว่าด้านระดับหัวหน้ามาบ้างนะคะซึ่งตรงนี้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่บังคับนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเรามีประสบการณ์ทางด้าน management หรือว่าบริหารมาก่อนนะคะก็จะเป็นสิ่งที่ทางมหาวิทยาลัยอยากเห็นเหมือนกันนั่นเองค่ะ All right, I'm going to jump to the Masters in Tourism Management. This is a really important area for us here on the west side of Canada. Vancouver, Victoria, the island are very touristic regions. Therefore, this program is so important for us. And we have also intakes in April, August, and December. This is a 2-year program only, and the requirements are actually the same as last program. So pretty much all of our programs, you will see the same requirement, which is a 4-year degree with a B average and 2 years of experience in a related field. In this case, tourism or the hospitality industry. It doesn't necessarily have to be anything related to a manager, a supervisor. You just can use this master to jump into a better position or make that shift that you all want, right? Mhm. Okay. And then for the duration, is it the same that they will like it's up to them if they want to finish faster than that, or it's like a fixed 24 months? In this case, it's fixed in 24 months because of Mhm. the courses. โอเค Yes. sure อันนี้นะคะก็คือจะเป็น Master ในด้าน Tourism Management ค่ะ Tourism Management นะคะตรงเนี้ยเป็นเพราะว่าเขามีโปรแกรมเนี้ยค่ะเมืองวิกตอเรียเองหรือว่าประเทศแคนาดาโดยรวมไม่ว่าจะเป็นแวนคูเวอร์หรือว่าเมืองอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นเมืองที่ท่องเที่ยวอยู่แล้วนะคะดังนั้นตรงเนี้ยค่ะเขาก็เลยเปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมาแล้วก็เป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างเป็นที่นิยมด้วยเช่นเดียวกันนะคะจะเห็นได้ว่าเทอมของเขามีเปิดถึง3เทอมเช่นเดียวกันค่ะก็จะมีเป็นเมษานะคะสิงหาแล้วก็เดือนธันวาคมค่ะตรงนี้จะแตกต่างจากตรงเมื่อกี้ตรงที่ว่าเขาจะไม่ได้ให้เราสามารถเลือกจบในช่วงระยะเวลาได้นะคะก็อันนี้จะเป็นฟิกซ์หรือว่าเป็นการวางคอร์สโครงสร้างของคอร์สไว้เรียบร้อยอยู่ที่24เดือนหรือ2ปีนั่นเองค่ะก็ requirement จะคล้ายๆกันกับของตัวเมื่อกี้เลยนะคะที่เป็นบริหารเนาะก็จะเป็น4ปีนะคะในการเรียนปริญญาตรีค่ะ average หรือว่าเกรดเฉลี่ยประมาณ B เหมือนกันนะคะแล้วก็ประสบการณ์ทำงานค่ะ2ปีเช่นเดียวกันแต่ตรงนี้ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีประสบการณ์ในด้านบริหารนะคะตรงนี้ก็คือแค่มีประสบการณ์ทางด้านการท่องเที่ยวหรือว่าการโรงแรมนะคะประสบการณ์ทั้ง2ด้านนี้สามารถที่จะเอามายื่นเป็นคุณสมบัติในการสมัครตัวนี้ได้เลยค่ะ If you allow me to add, Opal, for our friends here, this program is so popular among employers that they usually get hired even before they finish the program. So Wow. it's it's the demand is internal, it's domestic, I'll say.
So it's a really good program. I mean, if you're looking to get a job right away, because the demand exists here. Can I ask if for let's say if you said the work, right? The work, is it like that they got hired in the Victoria only, or is like around Canada? Mainly on the island. Mm, Yes. Of course, there are also jobs in Vancouver, but of what right. I've seen, like they get jobs on the island or in Vancouver. Here on the island, there's Tofino, the Upper Island. There are many resorts communities and services for tourists that, yeah, the demand is there. Right. And would you say B average is 3.0? Could be, yes, could be 3.0, yeah. Mm. Depending on whether they're coming and what school, so that will be evaluated by the admissions officers, but yeah, could be. โอเคอันนี้นะคะก็ทางฟรานซิสโกเสริมเข้ามานะคะว่านักเรียนที่เรียนคอร์สเนี้ยค่ะก่อนจะจบเนี่ยก็จะมีอ่าคนได้งานแล้วก็มีเหมือนกันนะคะอย่างที่บอกเลยว่าที่นี่เขาค่อนข้างที่จะเน้นในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามาค่อนข้างเยอะดังนั้นคอร์สนี้หรือโปรแกรมเนี้ยค่ะก็จะเหมาะสำหรับนักเรียนที่ถ้าเกิดว่าอยากได้งานเร็วๆหรือว่ามีดีมาหรือความต้องการของในเมืองจริงๆอะค่ะก็จะเป็นคอร์สนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เมื่อกี้มีนักเรียนสอบถามในเรื่องของเกรดนะคะที่เขียนว่า B average หรือว่าเป็นค่าเฉลี่ยเกรดเป็น B อันนี้คือเป็นเกรดเท่าไหร่เนาะตรงเนี้ยค่ะจริงๆแล้ว B อะค่ะมันจะแล้วแต่ประเทศอีกทีหนึ่งซึ่งปกติเวลาเรายื่นสมัครอะค่ะเขาจะให้ทางแอดมินเนอะหรือว่าทางที่เขาจะเช็คเรื่องการแอปพลิเคชันหรือว่าใบสมัครตรวจอีกทีนึงว่าเรามาจากประเทศอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ B อาจจะเป็น 2.8 หรือ 3 ก็ได้อะค่ะซึ่งเมื่อกี้เขาก็บอกว่าประมาณ 3 นั่นเองค่ะ Okay, now I'm gonna jump into the next master's, which is the one in intercultural and international communication. And this program is quite special because this is a program that we created oriented for the young professionals. So this program starts only in September. The duration is 18 months, and we only require a 4-year degree with this program. So no experience required if you're a young professional that came from a university, came from a bachelor's and are looking to build your future and your career in Canada. What a better option than a master's in intercultural and international communications. And there's also many opportunities in and jobs for professionals coming from programs in communication, marketing, right? Because almost every company it's using communications in every way to communicate with others. So it's a terrific program. อันนี้นะคะก็พอดีเลยว่ามีนักเรียนสอบถามในเรื่องของการที่ถ้าเกิดว่านักเรียนที่เพิ่งจบปตรีมาใหม่ๆเลยนะคะแล้วแบบไม่ได้มีประสบการณ์ทำงานมาสามารถสมัครได้หรือเปล่านะคะโปรแกรมนี้ค่ะจะเหมาะมากสำหรับนักเรียนที่1เกรดไม่ถึง B หรือว่าเกรดเฉลี่ยไม่ถึง2.8 หรือ 3นะคะหรือว่าไม่มีประสบการณ์ทำงานมาเลยนะคะอย่างที่เห็นเลยว่าคุณสมบัติของคอร์สนี้ค่ะจะเป็นแค่จบปริญญาตรีมาเพียงพอแล้วนะคะคอร์สนี้จะเรียกว่าเป็น intercultural และก็ international communication หรือว่าการสื่อสารนั่นเองค่ะปริญญาโทการสื่อสารนี้นะคะก็จะเริ่มทุกๆเดือนกันยาค่ะก็คือ1ปีเปิดรอบเดียวนะคะเทอมเดียวการเรียนจะอยู่ที่18 เดือนค่ะแต่ว่านี้ก็จะได้ในเรื่องของวีซ่าทำงานสูงสุด3 ปีเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็คุณสมบัติอย่างที่บอกเลยว่ามีแค่จบปริญญาตรีมาก็สามารถสมัครตัวนี้ได้แล้วเช่นเดียวกันค่ะงานที่ทำได้อะค่ะก็คือจะเป็นงานทางด้านมาร์เก็ตติ้งนะคะหรือว่าการสื่อสารทั่วไปก็สามารถที่จะทำงานในบริษัทได้เช่นเดียวกันค่ะ And one more thing, I have this hidden somewhere, but here it is. So we are offering, since actually 2 months ago, we are offering a discount for those that want to come to Canada to study English at Royal Roads University, and they are in the most advanced level, so one level before the requirement for the master's. So for those coming to study at Royal Roads University their English as a second language, to upgrade their English, and they can transfer some credits to this master's.
because they're learning communications in that ESL program, right? So those credits you can transfer into the master, which means they will be saving up to 3,000 Canadian dollars towards their tuition. อันนี้นะคะก็คือเขามีเพิ่มเข้ามาว่าถ้าเกิดว่านักเรียนสนใจที่จะเรียนภาษาเพื่อปรับพื้นฐานก่อนที่จะเข้ามาสเตอร์หรือว่าเข้าปอโทอย่างเงี้ยค่ะเราเองก็สามารถที่จะโอนหน่วยกิตบางตัวนะคะเพื่อเข้าไปหักกับค่าเรียนของปริญญาโทได้สูงสุด 3,000 เหรียญนั่นเองค่ะอันนี้สำหรับนักเรียนที่คะแนนภาษายังไม่ถึงเกณฑ์ที่ทางมหาลัยต้องการแล้วเรายังต้องเรียนภาษาเพื่อปูพื้นฐานก่อนตรงนี้สามารถโอนหน่วยกิตเข้าไปคอร์สหลักของปริญญาโทได้เช่นเดียวกันค่ะ Okay, so yeah, it's a really good program with good motivation. So moving into the next program, this also comes with something extra. So this is the Masters in Environment and Management. This Masters starts in March. The duration is 2 years. And of course, we require 4-year degree with B average and 2 years of relevant work or volunteer experience in something related to the environment. Something related to environment like sustainability or science or aspects of managing the environment and also climate change, climate policies. So those are the topics within this masters that we require to bring experience to the class. โอเคอันนี้นะคะยังไม่ได้มีในเรื่องของคุณสมบัติทางภาษาเนาะซึ่งสไลด์ภาษาค่ะเขาจะมีพูดในอีกหลังจากนี้นะคะก็เดี๋ยวมีนักเรียนพิมพ์มาเนาะอันนี้เดี๋ยวอาจจะรอสไลด์ถัดไปนิดหนึ่งนะคะณตรงนี้ค่ะ Master ใน environment หรือว่า management นะคะก็จะเกี่ยวกันในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะหรือว่าทางด้าน sustainability เหมือนกันนะคะซึ่งตรงนี้ก็จะเปิดทุกเดือนมีนาค่ะก็จะเป็นคอร์สที่2ปีนะคะคุณสมบัติเหมือนกันเลยนะคะก็คือ4ปีตอนปริญญาตรีนะคะเกรดเฉลี่ยประมาณ B average หรือว่าประมาณ3เนาะแล้วก็ประสบการณ์ทำงานค่ะตรงนี้เองเขาจะเป็นประสบการณ์ทำงานหรือ volunteer นะคะที่เหมือนvolunteer หรือว่าเป็นการอาสาสมัครนะคะที่มันคล้ายๆกันกับโปรแกรมนี้นะคะก็คือเกี่ยวกับในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะหรือว่าทางด้าน climate change หรือว่าเป็นนโยบายในเรื่องของการช่วยในเรื่องของเหมือนเรื่องโลกเนี้ยค่ะเหมือนถึงอากาศที่เป็นไปนะคะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับกันในเรื่องของสิ่งแวดล้อมหรือว่าในเรื่องของเรื่องโลกประมาณนี้ค่ะก็จะสามารถเกี่ยวในคุณสมบัติที่เขาต้องการนั่นเองค่ะ And as all of our programs, this program is also in really high demand in the market. And particularly this program that if you're looking to, after the program, if you're looking to stay in Canada and you're looking to apply for permanent residency after the completion of your master's, this specific program is in such high demand that the province is prioritizing the program by giving points to those holders of this credential. So when you decided to apply to permanent residency, you get extra points towards your application with this credential from Royal Roads University. Perfect อันนี้นะคะสิ่งที่อยากที่จะบอกทุกคนค่อนข้างสำคัญเลยนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะขอ PR ในอนาคตนะคะโปรแกรมนี้ค่ะจะเป็นหนึ่งในโปรแกรมที่อยู่ใน BCPNP ค่ะก็คือจะเป็นโปรแกรมที่เขาเป็นทางเมือง BC เนี่ยเป็นทางรัฐ BC ที่เขาต้องการบุคลากรหรือว่านักเรียนที่เรียนจบตรงคอร์สนี้ที่ Royal Road โดยเฉพาะอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่านักเรียนเรียนคอร์สนี้แล้วจบจากที่ Royal Road แล้วอะค่ะหลังจากการจบแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการทำงานนะคะหลังจากนั้น1ปีอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแต้มในเรื่องของ PR เขาก็จะมีแต้มที่ค่อนข้างเยอะเพียงพอที่จะขอ PR ได้ไวกว่าแบบอื่นด้วยนั่นเองค่ะ And last but not least, our program in leadership, the Masters of Global Leadership, has been with us since the very beginning. Before being a university, we were a military college for elite officers of the Canadian Forces. So elite officers came
to learn about leadership, and we continue those ties. So in this program, Masters in Global Leadership, you will be seated among people from diverse environments, including the Canadian Forces or different levels of government. This program starts in October, and the duration varies from 13 to 24 months. This program targets an audience that is not specifically related to business or in a business position, but they are in a hierarchy of leadership. So they have a team or they are leading projects. So this is kind of the target of this master's. So that's the reason you're required to have 3 years of general leadership experience. Doesn't necessarily mean that you have to be a manager to join the program. You can just be leading a project that involves different stakeholders, for instance. อันนี้นะคะอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็น Master in Global Leadership ค่ะก็ Global Leadership นะคะตรงนี้ก็จะไม่ได้เจาะจงไปแค่ที่ทางด้านบริหารธุรกิจเท่านั้นนะคะก็คือจะเป็นการเป็น leader หรือว่าเป็นผู้นำในหลายๆด้านนะคะซึ่งจริงๆแล้วนักเรียนที่จบไปตรงนี้ค่ะก็จะสามารถทำงานทางด้านแบบรัฐบาลก็ได้นะคะหรือว่าทางด้านทหารอะไรเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะซึ่งrequirement หรือว่าคุณสมบัตินะคะก็จะเป็น4 ปีการศึกษาของปริญญาตรีเหมือนกันนะคะ B average เนาะแล้วก็จะเป็น3 ปีนะคะ General Leadership Experience ตรงนี้คือไม่จำเป็นต้องเป็น Manager เท่านั้นนะคะสามารถเป็นทางด้านของเป็นทางหัวหน้าโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบนั้นก็ได้เช่นเดียวกันก็ตรงนี้ก็จะนับว่าเป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่เขาดูนะคะแล้วก็เปิดทุกๆเดือนตุลาคมค่ะก็13ถึง24 เดือนนั่นเองค่ะ Yeah, so those were our 5 programs on campus. As I promised, we don't have many programs, but we have a handful of programs that are really strong, are good for the job market. So now I'm going to talk about the general admissions. I have a quick question just for the last slides. One student is asking for the master in environment. Does the student has to graduated in the bachelor in environment as well, or any? Not necessarily. I mean, of course, it adds. So the way we evaluate students, I'm going to explain a little bit more about the way we evaluate students while talking about admissions. But in general, we check the whole profile of the student. So their bachelor's, their experience could be a student that come from a different background as their bachelor's, but has the experience related to the environment and topics such as sustainability, climate change. So therefore, that students suit the program in this case. มีนักเรียนถามนะคะว่าจำเป็นต้องจบสาขาสิ่งแวดล้อมไหมนะคะสำหรับโปรแกรมนี้นะคะซึ่งโปรแกรมนี้ค่ะก็อย่างที่เขาบอกเลยว่าเขาก็จะดูว่าทั้งหมดแล้วเนี่ยโปรไฟล์ของเราเป็นยังไงนะคะประสบการณ์ทำงานเราเป็นแบบไหนเคยทำอะไรที่ตรงด้านสิ่งแวดล้อมมากน้อยขนาดไหนนั่นเองค่ะก็ไม่เชิงว่าต้องจบทางด้านนั้นแต่ว่าดูโดยรวมมากกว่าค่ะว่าโปรไฟล์เราเหมาะสมกับโปรแกรมนี้มากน้อยแค่ไหนนั่นเองค่ะ So I'm gonna move now to general admissions and give a little bit more detail on how to prepare your application. So for those students that are worried because their bachelor's is not directly related or their experience, there are ways to prepare your application so to have the best chances to join the program. So general admissions requirements. We typically require in the academic side a bachelor's degree and with a B average, with the exception of the master's in communication, where we don't require a minimum GPA. And this has to be from a recognized post-secondary institution that has to be relevant or related. And we also require, for most of the cases, at least 2 years of professional work experience, and it has to be related to the topic of the master's.
with the exception of the Masters of Communication, where we target young professionals that don't necessarily have to have that experience. And for English requirements, we typically require an IELTS 6.5 or its equivalent in TOEFL, Duolingo, or PTE. So there's an exception here, and that is for the Masters of Communications as well. So the students can complete, as I said, the English as a second language with us, the last level, with an IELTS 6.0, and then they will receive credits that they can put towards their masters and save up to 3,000 Canadian dollars. And finally, we have flexible admissions. So maybe you want to go ahead, Opal, with that, and then I will explain flexible admissions because it takes a bit of time. อันนี้นะคะก็คือเป็น general admission หรือว่าจะเป็นคุณสมบัติทั่วไปของการสมัครปริญญาโทนะคะเริ่มแรกก็คือจะเป็น academic ก่อนเลยว่าปริญญาตรีที่จบมาค่ะก็คือจะต้องเป็นปริญญาตรีที่จบมาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะ require average B หรือว่าเกรดเฉลี่ยอยู่ที่ 2.8 หรือ 3.0 ประมาณนี้นะคะส่วนใหญ่ของทั้งหมด5 สาขายกเว้นสาขาเดียวก็คือ communication หรือว่าการสื่อสารนั่นเองนะคะอันต่อไปคือเรื่องประสบการณ์ทำงานค่ะประสบการณ์ทำงานตรงนี้นะคะส่วนใหญ่ก็ต้องการที่อยากให้เห็นประสบการณ์ทำงานมาอย่างน้อย2 ปีขึ้นไปในด้านที่related หรือว่าในด้านที่ใกล้เคียงกับโปรแกรมที่เรียนนะคะซึ่งเหมือนกันว่าทางด้าน communication หรือว่าสาขาการสื่อสารไม่ได้ต้องการคุณสมบัตินี้นะคะอีกอันนึงค่ะคือด้านภาษานั่นเองนะคะภาษาตรงนี้ค่ะจะสามารถรับ IELTS นะคะ IELTS อยู่ที่ 6.5 ค่ะหรือจะเป็น Duolingo ที่เทียบเท่า 6.5 IELTS นั่นเองนะคะ Duolingo PTE ค่ะก็ TOEFL เหมือนกันก็คือเทียบเท่า 6.5 รับหมดเลยนะคะแล้วก็เหมือนกันกับถ้าเกิดว่าเป็นคอร์สการสื่อสารหรือ communication ค่ะตรงนี้เองเนี่ยถ้าในกรณีที่นักเรียนได้ IELTS 6.0 ค่ะเราสามารถมาเรียนภาษานะคะที่วิกตอเรียในที่มหาวิทยาลัยก่อนได้ค่ะแล้วก็สามารถโอนหน่วยกิตบางตัวนะคะเพื่อที่จะเอาไปใช้เกรดเอาโอนหน่วยกิตไปMaster Communication หรือว่าปริญญาโททางด้านของการสื่อสารเพื่อลดค่าเรียนสูงสุดถึง 3,000 เหรียญได้เช่นเดียวกันค่ะ And last, flexible admissions. So this is only in the case you don't have a bachelor's because life is complicated and you happen to have more work experience at a good position. We can evaluate you through flexible admissions. Mm-hmm. And this will take a bit longer, and you have to indicate that you're under flexible admissions in your application, but we will take more time and check your resume and all of those details, and we will, if you happen to have the right experience, we will accept you here at our university. Actually, 30% of our students come through flexible admissions are usually the students with the highest grades in the class. โอเคอันนี้นะคะ flexible admissions ก็คือว่าสำหรับนักเรียนที่ไม่เกรดตรงข้างบนไม่ถึงอย่างเงี้ยค่ะแบบเกรด B average หรือว่าทั่วเกรดเฉลี่ยไม่ถึง 2.8 หรือ 3 ประมาณเนี้ยค่ะสามารถที่จะยื่นสมัครแบบ flexible ได้หากนักเรียนมีประสบการณ์ในเรื่องของการทำงานที่เกี่ยวข้องมากๆกับทางโปรแกรมอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นตรงนี้เองก็สามารถที่จะยื่นแบบ flexible admission ได้แต่ว่าก็จะใช้เวลานานกว่านะคะแล้วก็จริงๆแล้วนักเรียนที่อย่างที่ทางฟรานซิโกบอกเลยว่านักเรียนที่ทางเข้าคอร์สหรือว่าสมัครโปรแกรมมาผ่าน flexible admission เนี่ยจริงๆก็เป็นนักเรียนที่ได้เกรดค่อนข้างสูงด้วยเช่นเดียวกันนะคะFrancisco, I'm just gonna break you here. I have questions related to general admission. Sure. For academic matters, I have one student asking if she might not have maybe not have good grade in bachelor, but is it possible for the student to use the GPA in the master if she already have one? Oh, that's a really good question. Actually,
I need to check that. I don't want to give you a wrong answer, but yes, please send me an email and I can check with my colleagues of admissions and give you a reply. Might be possible, yeah. โอเค sure อันนี้เดี๋ยวเรื่องของเกรดปอโทนะคะเดี๋ยวจะอัปเดตไปให้อีกทีหนึ่งนะคะก็อาจจะรบกวนทักไลน์แยกเข้ามาหน่อยนะคะว่าคำถามที่อยากที่จะถามฟรานซิสโกหลังใหม่นะคะก็เดี๋ยวถามให้อีกทีหนึ่งนะคะone more question so if the students graduated from bachelor degree overseas like overseas where they use English language as their main language would the student need English requirement as well? No. In that case, we will take that as proof of English. โอเค sure อันนี้นะคะถ้านักเรียนจบปริญญาตรีที่ต่างประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษโดยเฉพาะนะคะก็ไม่จำเป็นที่จะต้องยื่นผลภาษาเพิ่มนั่นเองค่ะก็สามารถที่จะใช้ใบเกรดนั้นได้เลยค่ะ Okay, so I'm going to give you some tips towards your admission at Royal Roads University. So I want you to focus here on the documents that we require. First piece of advice is take your English exam. If you haven't already, it's really important because that's going to be crucial for your application. So we typically require official transcripts. So we need copies of your post-secondary institution, of your bachelor's, and at Royal Roads, we can evaluate those, or you can send those documents being evaluated with WES or ISIS, which are the two official companies that evaluate transcripts for Canada. อันดับแรกนะคะก็คือเป็น official transcript หรือว่าเป็นใบเกรดนะคะซึ่งใบเกรดนะคะสามารถที่จะส่งตัว copy หรือว่าส่งตัวเหมือนถ่ายรูปหรือว่าสแกนมาให้ทางมหาวิทยาลัยได้นะคะหรือว่าจะให้ทางบริษัทแยกที่เขาจะเช็คในเรื่องของเกรดได้เช่นเดียวกันค่ะ If you're only applying to Royal Roads, I recommend you to do it with us. So send the transcripts to us because it's cheaper, but it's only valid for our university because it's the in-house. And so then we ask for a personal statement, and this is really important for us. So we take the time to read each word of your statement. It has to be specific, talking about the program that you're applying and why you think this program will add value to your career, and how do you think you as a professional will add value to the class. So this is crucial for us because if we don't see what we're looking for in any of the other documents, we will go to your personal statement and try to find a reason for you to be in our program. We want you in our program. So give us all the reasons that you can in your personal statements, please. อันนี้นะคะนอกจากในเรื่องของใบเกรดแล้วสิ่งที่สำคัญรองลงมาก็คือ personal statement หรือว่าเป็นใบเขียนชี้แจงถึงเหตุผลว่าทำไมถึงอยากเรียนในโปรแกรมนี้นะคะแล้วก็ถ้าเรียนในโปรแกรมนี้ค่ะเราจะสามารถเอาไปต่อยอดในงานของเราได้ยังไงบ้างหลังจากเรียนจบนะคะอีกอันนึงก็คือเราเนี่ยจะสามารถช่วยคลาสหรือว่าช่วยเพื่อนในห้องยังไงบ้างถ้าเกิดว่าเราได้เลือกมาเรียนที่โปรแกรมนั้นๆนะคะดังนั้นตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะสำคัญในการเขียนส่งมหาลัยเช่นเดียวกันค่ะแล้วก็อันนี้มีเขียนว่า plagiarism is not accepted นะคะก็คือจะแปลว่าการลอกงานคนอื่นหรือว่าการcopy หรือว่าคัดลอกบางส่วนนะคะอันนี้คือไม่สามารถทำได้ใน personal statement เลยนั่นเองค่ะ We will also be requiring from you 2 letters of reference. So if you have contact with a professor at your school or a boss at your work, those are ideal references. We will ask for their email addresses and we will send them an email requesting that reference. So the right way to do it is to also connect those referees and tell them in advice a heads up that the Royal Roads is going to contact them, so they be ready to send their amazing references for you guys. โอเคอันดับต่อไปคือ letters of reference นะคะหรือว่าเป็นใบที่ขอจากทางis it only professors or
We typically โอเค require one from the academic side and one from the work side. โอเคก็คือ2 letter นะคะ2ใบมาจาก1ก็คือหัวหน้างานนะคะอีกใบหนึ่งก็คือจะเป็นของอาจารย์ที่เราเคยเรียนด้วยตอนปริญญาตรีนั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะคือการที่ขอใบ letter of reference ของเขาเนี่ยไม่ใช่ว่าเราขอจากอาจารย์แล้วเราก็เอามาให้เขานะคะเราจะต้องให้มหาวิทยาลัยเป็นอีเมลของคนที่เราจะขอเอกสารนี้นั่นเองนะคะดังนั้นเราสามารถที่จะชี้แจงหรือว่าบอกเขาล่วงหน้าก่อนได้นะคะว่ามหาวิทยาลัยจะติดต่ออาจารย์หรือว่าหัวหน้าเราผ่านทางอีเมลที่ให้มานะคะก็มหาวิทยาลัยก็จะขอเอกสารนี้จากอาจารย์โดยตรงเลยนั่นเองค่ะเนี่ย And then we require a detailed resume. And the really important word to highlight here is detail, because that's what we're looking for. Remember, this is your presentation to the university. You're presenting yourself as an applicant. So it's really important for us to check, like, what was your experience in the fields you're saying you had experience, and to see that in the resume, a brief description of each position you held before. It's important to see like the city, the duties, so as much information as possible in those resumes, please. I know some people that prefer to have just a minimalistic version of one page. This is not the case, because we are here to getting to know you, and one way of doing that is by your detailed resume. โอเคอีกอันนึงนะคะที่อยากที่จะแจ้งนักเรียนไว้ก็คือ detail resume หรือว่าเป็นใบresume ที่ค่อนข้างละเอียดนั่นเองนะคะละเอียดในที่นี้หมายความว่าเราจะต้องเขียนเลยว่าเราเคยทำงานอะไรมาบ้างดังนั้นไม่ต้องจำกัดได้เลยนะคะว่าจะต้องเป็น1แผ่นเท่านั้น2แผ่นเท่านั้นไม่เป็นไรนะคะเราสามารถเขียนมาได้เลยว่าposition หรือว่าตำแหน่งที่เราเคยทำนะคะงานที่เราเคยทำอยู่ที่ไหนเมืองอะไรนะคะแล้วก็งานนั้นนะคะมี duties หรือว่ามีหน้าที่อะไรบ้างนะคะเขียนค่อนข้างละเอียดเขียนมาเยอะๆเลยนะคะตรงนี้เองอะค่ะเป็นเพราะว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยกำลังอยากที่จะรู้ว่าเราเคยทำอะไรมาบ้างอยากที่จะรู้ตัวตนของเราหรือประสบการณ์ที่เราเคยมีมานะคะดังนั้นตรงนี้เองไม่จำเป็นต้องเป็น minimalist หรือว่าเขียนน้อยๆไม่ต้องเลยนะคะสำหรับ RRU เขียนเยอะๆเข้าไว้ค่ะอธิบายรายละเอียดที่งานที่เราเคยทำได้เลยค่ะ And we have spoken about the official proof of English. We have said like the test that we take, or if you have an official credential from an institution from an English-speaking country, we can take that. Another path to get into Royal Roads, if you don't have the required level of English for the program, is by taking any of our English programs here. So those are the international pathway programs. And we take students all the way from IELTS 4.5, which is level 1 for us, to level 4, which is IELTS 6.0. So remember, for the Masters of Communication, if you are taking this program, this level 4, you can transfer credits towards the program. Here are the prices, and typically are between 20 and 25 hours per week, and the duration of each level is 3 months. Can this be delivered online or is only in person? It's only in person. It's a really small group of 8 to 12 students. The English that you will learn here is very intense. So your brain will be like, concentrating all of that words, but you will thrive in your masters. Believe me, I've seen students coming from these programs. They're doing so well in their masters. Sounds great อันนี้นะคะก็คือเมื่อกี้คุณสมบัติสุดท้ายก็คือเป็นเรื่องของภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะอย่างภาษาอังกฤษที่เราเคยพูดไปแล้วในเรื่องของ Duolingo IELTS นะคะหรือว่า TOEFL 6.5 นั่นเองนะคะดังนั้นตรงนี้ค่ะถ้าเกิดว่าเราคะแนนภาษาไม่ถึงนะคะมหาวิทยาลัย RRU นะคะก็มีคอร์สการเรียนภาษาให้นักเรียนด้วยเช่นเดียวกันนะคะถ้าเกิดว่านักเรียนอยู่ที่ level IELTS 4.5 นะคะนักเรียนจะต้องเรียนจนถึง IELTS 6เนี่ยก็คือจะเป็น3เดือนต่อเลเวลนั่นเองนะคะก็3เดือนตรงนี้นะคะราคาแล้วก็ระยะเวลาต่อคอร์สจะอยู่ด้านซ้ายด้านขวามือเลยนะคะก็ด้านอันสุดท้ายที่เป็นเลเวล6หรือว่าIELTS 6หรือว่าเลเวล4ตอนสุดท้ายด้านล่างสุดอะค่ะตรงนี้จะสำหรับ
คอร์สของ Master Communication หรือว่าการสื่อสารนะคะเราสามารถโอนหน่วยกิตไปของ Master ได้นะคะหรือว่าช่วงโอนหน่วยกิตไปเรียนปโทได้เราก็จะหักค่าเรียนของปริญญาโทได้สูงสุดถึง 3,000 เหรียญนั่นเองค่ะการเรียนภาษาอังกฤษที่นี่นะคะจะเป็นการเรียนภาษาอังกฤษแบบในห้องเรียนนะคะในห้องเรียนเมื่อกี้ก็จะบอกว่ามีประมาณ8 ถึง 12 คนนะคะจะค่อนข้างเล็กแล้วก็การเรียนจะค่อนข้างเข้มข้นนะคะซึ่งตอนนี้เองนักเรียนเรียนไปแล้วอะค่ะทางฟรานซิสโกแจ้งมาว่านักเรียนที่เรียนคอร์สนี้ไปแล้วเรียนต่อปริญญาโทเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมีทักษะเพียบพร้อมแล้วก็ค่อนข้างเก่งเลยตอนที่เรียนปริญญาโทแล้วนั่นเองค่ะดังนั้นการเรียนมหาวิทยาลัยที่นี่เรียนภาษาก็ค่อนข้างช่วยเหมือนกันในการเรียนเรียนปริญญาโทต่อนั่นเองนะคะ I have questions regarding the English program. Let's say if the student hasn't meet the requirement of 6.5 yet, can you also issue conditional offer? Yes, absolutely. Yeah, absolutely. And the student has some time to send new results, or they can click on the application that they will be joining any of our programs or at our partner language schools. โอเคอันนี้นะคะก็อย่างการที่เราเรียนภาษาค่ะคือไม่ใช่ว่าแบบว่าเรียนจบแล้วพอถึงเลเวลแล้วถึงจะสามารถสมัครได้นะคะเมื่อกี้ที่ปอถามว่าเป็น conditional offer เนี่ยมันคือเป็นการ buy offer ในการที่ว่าสามารถที่จะให้ offer นักเรียนได้เลยในขณะที่เรากำลังเรียนอยู่ได้ค่ะเพราะว่าตอนที่เราสมัครอะค่ะเราจะสามารถเลือกเขียนชี้แจงได้ว่าเราจะลงเรียนกับของมหาวิทยาลัยหรือเราจะลงเรียนกับของโรงเรียนที่เขาโคกันโรงเรียนสอนภาษาอื่นได้เช่นเดียวกันนะคะก็อันเนี้ยก็สามารถติ๊กเพื่อชี้แจงบอกเขาได้ค่ะแล้วก็เราก็จะได้ใบออฟเฟอร์มาในขณะที่เรากำลังเรียนอยู่นั่นเองดังนั้นก็คือไม่จำเป็นต้องเรียนให้จบก่อนแล้วก็ค่อยสมัครนั่นเองนะคะ Yeah, so a piece of advice is if you have the documents, if you can gather the transcripts, the recommendation letters, you can gather resume, you think you're good for the program, but you lack a bit of English, apply now. Apply now because you can postpone that later and level up your English, whether with us or at your home country, online courses, there are many options. But if you have the documents, you better apply. อันนี้นะคะก็เขาแนะนำเพิ่มเติมว่าถ้าเกิดว่านักเรียนมีเอกสารตามคุณสมบัติที่แจ้งไว้ก่อนหน้านี้หมดแล้วแต่เหลือแค่ภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถแอพพลายหรือว่าสามารถสมัครได้เลยเหมือนกันก็คือเราก็ค่อยอัปเดตไปอะค่ะว่าภาษาอังกฤษเราครบแล้วที่หลังได้นั่นเองค่ะดังนั้นถ้าเกิดว่ามีในเรื่องของเกรดแล้วนะคะ resume letter of reference หรือว่าเป็น statement ที่เขาให้เราเขียนเนี่ยถ้ามันมีครบแล้วก็สามารถสมัครก่อนได้เช่นเดียวกันค่ะ All right, so 2 more slides. We are near the end of the presentation portion of today's session. So I'm going to talk about the timeline. So currently, once you completed your application, we take up to 6 weeks, so it can be less, to give you an official reply, give you a letter offering that position at the master's that then you will have to accept or deny. So 6 steps for the process. So the first step is just to create the online application that you can do with the help of VCEC, our friends. They have all the knowledge in the application process. Then we will require some personal information, your name, email address, all of that. Then once you complete that, with your educational history, we will send you a link so you can upload all the documents that are required that I talked before about. And then you will just have to wait 6 weeks, up to 6 weeks. It says here 6 to 8, but we reduce the time. We're up to 6 weeks, actually. And then once you get the offer, we're going to ask you for you to pay 5,000 Canadian dollars. Once you pay that, you secure your seat, and we send you a letter of acceptance into the program. With that, you're ready to apply for a study permit.
โอเค อันนี้นะคะก็คือจะเป็น application process หรือว่าเป็นขั้นตอนการสมัครค่ะ ขั้นตอนการสมัครตรงนี้นะคะจะใช้เวลาทั้งหมดประมาณ6อาทิตย์ค่ะ เริ่มแรกก็คือในการสมัครออนไลน์นะคะกรอกใบสมัครออนไลน์ทั้งหมด ซึ่งการกรอกใบสมัครอะค่ะทางบริษัทหรือว่าทางอปเองเนี่ยก็จะสามารถกรอกให้นักเรียนได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็กรอกใบสมัครเรียบร้อยนะคะยื่นเอกสารทั้งหมดที่เขาต้องการนะคะแล้วก็รอช่วงระยะเวลาประมาณ6อาทิตย์ค่ะ ก่อนหน้านี้จะเป็น6 ถึง 8นะคะแต่ว่าณตอนนี้เขาทำให้ได้เร็วขึ้นภายใน6อาทิตย์นั่นเองนะคะแล้วก็หลังจากที่เราได้ใบออฟเฟอร์มาแล้วอะค่ะพอมีการดำเนินการเช็คเอกสารเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือเขาจะให้ออฟเฟอร์มาว่าเรามีที่นั่งสำหรับนักเรียนในช่วงเปิดเทอมที่จะถึงประมาณนี้นะคะซึ่งถ้าเกิดว่านักเรียนอยากที่จะยืนยันที่นั่งหรือว่าต้องการที่จะมาเรียนจริงๆอย่างเงี้ยค่ะคอนเฟิร์มที่นั่งก็คือเป็นการจ่ายค่ามาจำ5,000 เหรียญค่ะซึ่ง5,000 เหรียญตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นการจองที่นั่งเนาะแล้วก็จะอยู่ในค่าเทอมอยู่แล้วนะคะแล้วก็พอเราจ่ายเรียบร้อยค่ะขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะได้ LOA นะคะหรือว่า Letter of Acceptance ค่ะเป็นใบตอบรับจากมหาวิทยาลัยนั่นเองนะคะที่เราจะต้องเอาใบเนี้ยไปขอวีซ่าค่ะ Mhm. For just asking Sorry. for that, Yeah. no worries. For the deposit of the 5,000, will it be we would go through the first semester? Like, would that be like a first semester will be less than Yes, that goes towards your tuition. yeah, but would it be like accumulated or it's just gonna be the first semester that will have less amount? Yeah, usually it goes to the first semester because it's the next invoice that you will get. So it can go to your next one. โอเคก็5,000เมื่อกี้นะคะก็คือจะเอาไปหักในค่าเทอมแรกนั่นเองค่ะ And finally, I'm going to talk about tuition and awards. And some prices. Okay, so first prices, which is the application fee, is $134. That is waived if you apply with VCEC. And then the credential evaluation is also 134 Canadian dollars with 1 cent. That's for the evaluation of your credentials. You can do this with WES or ISIS, but the cost is going to be a bit higher because those are valid for other universities in Canada as well as railroads. Then the tuition deposit is $5,000 that goes towards your tuition. And the approximate tuition for our programs is $18,000 per year. So in total, for masters, we're talking about 35 to 38,000 Canadian dollars for the whole master studies. The price is pretty competitive for a Canadian public university. And yes, we have scholarships, we have entrance and in-course awards ranging all the way from $500 to $10,000. Our applicants receive $5,000 as entrance awards and $2,500 for in-course awards. There are many opportunities for you to apply. อือฮึโอเค อันนี้นะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของค่าเรียนแล้วก็ทุนการศึกษานะคะ application fee อันแรกเลยค่ะก็คือจะเป็นค่าสมัครอยู่ที่134.01นะคะก็อย่างที่ฟรานซิสโกบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าสมัครผ่านทางเรานะคะตรงนี้ก็คือจะเวฟหรือว่าจะไม่ได้จะเป็นค่าสมัครฟรีนะคะต่อมาจะเป็น international credential evaluation นะคะก็คือจะเป็นการแปลงในเรื่องของหน่วยกิตนะคะหรือว่าจะเป็นเรื่องของเกรดต่างๆจากทางใบเกรดของต่างประเทศนะคะดังนั้นตรงนี้เองก็เลยจะมีค่าการตรวจสอบนะคะตรงนี้อยู่ที่เท่ากันกับค่าสมัคร134เหรียญนะคะขั้นตอนต่อไปอย่างที่บอกคือการจ่าย deposit 5,000 เหรียญหรือว่าค่ามาจำนะคะแล้วก็ค่าเรียนนะคะจริงๆค่าเรียนตรงนี้ค่อนข้างที่จะถูกมากๆถ้าเกิดว่าเทียบกับการมหาวิทยาลัยรัฐบาลหลายๆที่นะคะมหาวิทยาลัยที่นี่ค่ะก็จะอยู่ประมาณ 18,000 เหรียญต่อปีนะคะหรือว่าโดยรวมทั้งหมดโปรแกรมหรือว่าทั้งหมดของปริญญาโทแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 35,000 ถึง 38,000 เหรียญค่ะ 35,000 ถึง 38,000 เหรียญเนี่ยจะตกประมาณ 930,000 ถึง 950,000 บาทประมาณนี้นะคะอันนี้คือตลอดทั้ง2ปีเลยนะคะทุนการศึกษาค่ะทุนการศึกษาเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ทุนการศึกษาตอนเข้าสมัครนะคะแล้วก็ in course หรือว่าระหว่างเรียนด้วยเช่นเดียว
ดียวกันค่ะก็ทุนการศึกษานี้นะคะก็คือจะเริ่มต้นที่500เหรียญนะคะจนถึง 10,000 เหรียญเลยดังนั้นตรงนี้เองอะค่ะส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดว่านักเรียนทำเกรดได้ดีตอนที่เราเรียนอยู่อะค่ะก็จะสามารถที่จะได้ทุนการศึกษาได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะคะประมาณนี้นะคะก็I have one questions for the letter of reference. One student, if the student do the job as the freelance, like the student doesn't have like the specific one employer, how would that like how can she get the reference letter from the employer? The employer, yeah, sure. Well, a good description in the resume of in what consisted that freelance job and also the length of this job or for how long has been doing that. And also you can send a reference from two academic instead of one professional, or if you consider that you have, for instance, a client that you're close to, that you develop a good project for them, this could be a reference also because it's someone you work for. โอเคอันนี้นะคะก็ถ้าเกิดว่านักเรียนทำงานเป็นฟรีแลนซ์นะคะจดหมายจากหัวหน้าค่ะก็คือจะเป็นจดหมายหรือสามารถขอได้2แบบนะคะแบบแรกก็คืออาจจะเป็นขอจากอาจารย์มหาวิทยาลัย2ฉบับก็ได้นะคะหรือว่าอีกอันนึงก็คืออาจจะขอจากลูกค้าที่เราแบบสนิทด้วยหรือว่าทำงานด้วยเป็นระยะเวลานานก็ได้เช่นเดียวกันค่ะตรงนี้เองอะค่ะหากเป็นฟรีแลนซ์นะคะก็จะแนะนำให้มีเรซูเม่ที่ค่อนข้างละเอียดในเรื่องของการที่ว่าเราทำงานอะไรไประยะเวลาเท่าไหร่นะคะแล้วก็โปรเจกต์อะไรบ้างเนี้ยค่ะก็คือสามารถเขียนได้ในตัวเรซูเม่ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ Yeah, all good. We also have lots of entrepreneurs in our classes, so more than welcome. This is the place for you. Okay. So with that, we have come to the end of the presentation. I'm gonna stay here for any questions that may have come during the presentation portion. But thank you so much, guys, for being here today. It was a pleasure to be here next to Opal with that amazing language that is Thai that I'm glad to be hearing today. Well, thank you so much. I think we have the last question for now is about the living expenses in Victoria. Could you like tell us more about like how much the housing is per month and then for the other living expenses like transportation and food and stuff? Yeah, absolutely. I actually might have a slide for you with some prices that I would like to put on my screen. I don't have it in this presentation, but I can take a minute and put it on my screen. But I'm gonna talk you from my perspective for now. Living expenses in Victoria. Victoria is an expensive city in general. It's not as expensive as Vancouver or Toronto for sure. It's a smaller city, and therefore you can find like more affordable options. An apartment of one bedroom ranges from 1,700 to 2,000 Canadian dollars, and an apartment of two bedrooms is a little bit more than 2,000, around 2,300 Canadian dollars. You can get a two-bedroom apartment. เริ่มที่ค่าเช่าก่อนนะคะค่าเช่าของวิกตอเรียอย่างที่บอกนะคะว่าเขาเป็นเมืองที่เล็กกว่าดังนั้นค่าเช่าอะค่ะก็คือจะเริ่มตั้งแต่700เหรียญนะคะจนถึงเมื่อกี้ 2,000 เนาะสำหรับ1ห้องนอนนะคะถ้าเป็นอพาร์ตเมนต์2ห้องนอนก็คือ 2,300 นะคะแต่ถ้าเกิดเป็นของแวนคูเวอร์ค่ะของแวนคูเวอร์ถ้าถูกที่สุดนะตอนนี้นะคะจะอยู่ที่ประมาณ850ค่ะถ้าเกิดว่าเป็นแบบว่าอพาร์ตเมนต์จะค่อนข้างแพงค่ะก็เหมือนกันว่าถ้าเป็นมีถึง 2,000 หรือว่า 2,500 สำหรับอพาร์ตเมนต์ที่เป็น1ห้องนอนถ้าเป็น2ห้องนอนของอพาร์ตเมนต์ที่แวนคูเวอร์จะอยู่ที่ประมาณ 2,800 ถึง 3,000 เหรียญถึง 3,000 เหรียญต่อเดือนนะคะดังนั้นอยากที่จะชี้แจงเพิ่มเติมนะว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ในเมืองที่เล็กอะค่ะก็ในเรื่องของการหางานเป็นหางานพาร์ทไทม์หรือว่าหางานฟูลไทม์ตรงนี้ค่ะมันอาจจะมีโอกาสยากกว่าถ้าเกิดว่าทำงานหรือว่าเรียนที่แวนคูเวอร์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกค่าครองชีพของวิกตอเรียก็ถูกกว่านั่นเองค่ะ
Yeah. And for the transportation fee? Yeah, well, as Victoria is a smaller city, some people opt to transport by different means. Myself, for instance, I like to bike. So I commute to university by bike almost half of the year when there's no much rain. But a bus pass is around $40 to $50 per month. So that's what you will spend in bus, and everything is no more than 20 minutes away. So it's really convenient in those terms. One more thing to add is that, of course, Victoria is not cheap, but it's because it's an amazing and beautiful place where people want to be. So that being said, also our students here support themselves and support their living expenses by getting a part-time job. There's plenty of opportunities here in Victoria for part-time jobs for students, and this is one important thing to say, because sometimes abroad in other countries this is not that common, but here in Canada, and especially here in Victoria, there are plenty of part-time jobs that accommodate their schedules with your classes schedules. So this is very convenient for students, and this allows you to add like money to your expenses and be more comfortable living here. อันนี้นะคะก็เมื่อกี้ถามเขาเรื่องในเรื่องของการเดินทางนะคะอย่างการเดินทางของที่วิกตอเรียค่ะด้วยความที่เมืองค่อนข้างเล็กนะคะส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นการขี่จักรยานกันนะคะหรือว่ามีเป็นจักรยานที่เดินทางด้วยตัวเองนะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าเป็นบัสอย่างเงี้ยค่ะคือเขาจะไม่ได้มีรถไฟฟ้าเนาะถ้าเป็นบัสอะค่ะก็คือเดือนหนึ่งก็จะตกประมาณ50 40 50 เหรียญต่อเดือนนะคะนี่คือจะเป็นค่าเดินทางนะคะถ้าเกิดว่าแตกต่างกันกับที่แวนคูเวอร์ค่ะแวนคูเวอร์ก็เขาก็จะมีเป็นรถไฟฟ้านะคะก็ตรงนี้เองค่าเดินทางของเขาจะอยู่ที่ประมาณ100 เหรียญต่อเดือนค่ะแต่ก็จะครอบคลุมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้านะคะหรือว่ารถเมล์ด้วยเช่นเดียวกันค่ะแล้วก็จากเมื่อกี้ที่ทางฟาซิโกเพิ่มขึ้นมานะคะก็คือในเรื่องของการทำงานพาร์ทไทม์ค่ะพาร์ทไทม์ของที่วิกตอเรียก็มีงานให้ทำเช่นเดียวกันนะคะก็สามารถที่จะลองดูตารางเรียนของเราให้มันเข้ากันกับตารางทำงานหรือทำตารางทำงานให้เข้ากับตารางเรียนแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะก็สามารถทำงานเป็นพาร์ทไทม์ระหว่างเรียนได้20 ชั่วโมงต่ออาทิตย์ค่ะระหว่างระยะทางนะคะระหว่างวิกตอเรียกับแวนคูเวอร์เนี่ยก็จะห่างกันประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งถ้าเกิดว่านั่งเรือนะคะแล้วก็15 นาทีถ้าเกิดว่าเราบินนะคะที่นี่จะมีเครื่องบินอันลำเล็กๆก็เราก็สามารถบินไปได้เหมือนกันนะคะก็เดี๋ยวคลิปวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะอัดไว้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวลงไว้ให้ใน YouTube ค่ะสำหรับใครที่มาไม่ทันในช่วงแรกนะคะ for the text the students asking what the tax percentage in Victoria. Is it 12%, same as Vancouver? Oh, I think it's I think it's the same as Vancouver. Yeah, good question though. I was like, yeah. 12%ค่ะภาษีที่ภาษีใช้จ่าย Yeah, BC is not like among the provinces in Canada. We charge like good tax. Yeah, that's right. So I was trying to check for cost of living. I think I have a slide. Yeah, sure. I'll check that. All right. So yeah, this is on average. Please take it with a grain of salt. But we have here, right? How much is a meal in an expensive restaurant? Around $25 Canadian. McDonald's, if you like it, or Wendy's, we have one here, or A&W also, which is also good. If you like that kind of food, it's around $14. You have the price of 1 liter of milk, eggs, so typical stuff. You can take a screenshot of this or look for more updated information on the internet. Sure, yeah, I think this looks good อันนี้จริงๆในเรื่องของค่าอย่างอาหารมื้ออาหารอย่างเงี้ยค่ะ25 เหรียญจริงๆก็เป็นราคาของแวนคูเวอร์เช่นเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นถ้าเกิดว่าดูจากตามชาร์ตแล้วเนี่ยในเรื่องของค่าครองชีพ
เรื่องอาหารนะคะจะไม่ได้แตกต่างกันมากขนาดนั้นนั่นเองก็ราคาส่วนใหญ่จะใกล้เคียงกันค่ะอย่างกาแฟ5เหรียญ6เหรียญประมาณนี้ค่ะก็ค่อนข้างใกล้เคียงกับแวนคูเวอร์ถ้าเกิดว่าสำหรับใครที่กำลังเปรียบเทียบอยู่เนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นของ Monthly Pass ที่เป็นการเดินทางอันเนี้ยอย่างก็คือจะเป็นถูกอย่างเห็นได้ชัด เพราะว่าเขาจะไม่ได้มีรถไฟฟ้านะคะแล้วก็ค่าเช่าก็จะถูกกว่านั่นเองนะคะส่วนอื่นๆที่เป็นในเรื่องของการดูหนังการทั่วไปกาแฟอาหารอย่างเงี้ยค่ะจะค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยนั่นเอง All right, thank you so much. Thank Yeah, you so I much, did. Opal, for having Mhm. me here. Please, guys, if you have any questions, go with Opal first. Mhm. And if they have many answers, and if not, like they will contact me and I will find the specific answers depending on the program or maybe for your background or for the application. I'm more than happy to help you, to support you, to be here in Victoria with us. Thank you so much. Okay, thank you so much for your time, Francisco. I think it's a little bit over the time that we planned. Thank you so much for your Friday night. Have a great night. Have a great evening. ขอบ Have คุ a ณ good ค่ะทุ night. กคนขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันค่ะ ถ้าเกิดใครมีคำถามนะคะ สามารถทักมาที่ LINE @VCEC_Thailand ได้ค่ะ ไปก่อนแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ Thank you